dasar patra buto butem benah nganoyo ongkah kayangan tanpa traksilo malah kepolong rusak Ujleng iblis lemah bodoh tetegon itik sopo sadyangan ide sopo jenengmu prajurit Durhandara prajurit para dewa kabane prabu seulun ibu Prohanono lamun kekarepanmu tangi bisa kawujudan piye yen pangusungan yang orang udunake batal suprobo kahyangan bakal rusak lakon tak siap nyau ikut semua pujian dilayatan
Bye.